Unity Victory Lapen Prosperity Amei Phuloni EM Constituency apharman Tarabasa pathu aklam along kepaman. Matijong ni phai crazy arni anarlo por phai crazy pen lakha crehini Phuloni Constituency angkang apharman Tarabasa pathu aklam along Karbianglong Autonomous Council pen Unity Victory Lapen Prosperity Amei paman ponlo. Unity Victory Lapen Prosperity Amei EM Kangbura Kiling pen chepahem phupon amei along Aluhi Sarpo Aman Pen KAC CM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Dr. Numan Momin, Chopa Aluhi KAC Chairman Raju Tiso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Singh Ingling Lapen, KAC EM, MAC Atum Anparta, KAC Board Chairman Pen Chenglok, Rongasar Kethekiting Atum Chetongdun. May along Palidam Dea Prang Center along non-head jong Akimi Kiki Market Ahem Ing Puponlo. Lapendet Phuloni Circle Asai Hem Akimi Ing Pupon to Detapi, Phuloni along 30 bedded hospital Akimi Kikim Ing Puponlo. Lapendet May along Palisi May Pangcheng Ponlo. Bangso Unity Victory Lapen Prosperity Ame along APHLC Congress Lapen ASDC Claim Bangatum Amithanga Song along COC BJP Ratchari along Ke Claim Kedam Kimi Lapen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangaphan Ning kaching sam thedung ke dojok bang pharo truck sose abang phu bang phetum chepa okdunlo. Lapen Phuloni highway pen rongar lo kedama towar long krehini sita kamklem bomlo. Lapen kebang jen ing kantang popusi pachinipon. Lapen Phuloni aronga soratum pinpura lo pipa jerdun. Ke jongduna bangke auditorium hall repairing gym badminton court hainangji lapen isihini akaprek akimang ta jongdun. Lesi Karbianglong Autonomous Council CM pen pachun labji pusi rataphan chechakanglo. Kijutsi pinso tumaphan dowai ke ap amisin lapen arluso tumaphan therang hon lapen takari ron ponsi me pajut ponlo. Yes, Supreme Court bang here just ada pilot yang non ke ada hotel ke Rama Mandir Businota ada hayalo dake akbor dum itu ati mujid kali dake ko masih haya sinan ke Rampur dake lomo non itu dari ko mulike si Narendra Modi BJP atumji itu manhattan di dono itu handbrake lo meting itu sign le handbrake lo meting itu hangbong nangi sida handbrake lo ne ko sida me laso itu dire mohon repairing account itu claim bom nanti kali mana dono itu modak ni bhai reform ke ration card ro na tu mathalan ne dakar benglong ke doan ration card ke long ne tuman ke ano tin dane Narendra Modi ki tin akan boy pension ke long sai ano tin dane Modi ki tu ke la tu ne na tu mathalan ne doan ration